mailamah a en lai dingte in zong na hih theih bang un ah na neihsa uh sum le pai pek khat pek nih sit lo in ah nong piak kim, nong piak tek nading, nong panpih tek nading un ah hong zawn sawnsawn nuam ing. Tua lo in ah galvai lam hi leh pen tu ta dih in ah a kician taka gen theih lian bangmah om nai lo. Kician taka gen theih lian ka cih ciangin ah official takin ah thohpianna pen om nai lian lo ahih manin ah a kuakua in ah kithohpian hun ciangin ah mu ni hang in ah tua lo bel kei kong gen theih bel galvai lam tawh kisai in ah tua teng i phat pak in ah i kitangsap mahmah ahi, a vui a tang ahi zongin ah galvante ahi zongin ah i kitangsapna tam lua mahmah ahih manin ah a kuamah tekin ka kitangsapnate uh hong panpih un ci-in ah huhna hong gen sawnsawn hi ing ei. Lungdam ei.